Tapi ku urane engka makeddi, de nalo mabberengngi duina, ada haknya perempuan di situ. Makkeda agamata, wedding tu yennau duina lakketta. Saya ulangi, yeku engka urane makeddi, masekke na marekke, dena marigaga yennau duina. Cocok dero? Cocok ni? Tapi, engka tapina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nompa sedia siasinna yaro. Waktu ita denre jamaah ero lettu ni saliweng. Ya. Insyaallah, yang menjawab salam saya nanti kita doakan moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya nanti, insyaallah, moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Yang menjawab salam saya, ibu-ibu semua, moga-moga mendapatkan menantu-menantu kaya. Amin. Saleha, amin. Saleh, amin. Moga-moga juga mendapatkan nanti male yang paling besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'mati fa minallah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidah, sallallahu alaihi biha asyara." Sadaqallahul azim. Pappamalebbikeng kilebbirie, kitandereang alebbirenna, nennia kionrong paware iparellu adang pasokku. Pappamalebbikeng iya engka pakkangengngi ade'e pole ri Kecamatan Lilirilau, Kabupaten Soppeng, Dalam hal ini engka alena Petta Camat yang alhamdulillah bersama dengan istri, keluarga yang telah memberikan tadi sambutan. Kita berdoa semoga beliau senantiasa dilindungi dan dipanjangkan oleh Allah Subhanahu, umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilebbiriki tanreang alebbirenna. Bapa malebbikkeng iya engka pakkangengngi sara'e pole ri Kecamatan Lelerilau. Dalam hal ini engka alena Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Lelerilau, yang alhamdulillah tadi beliau ini adalah guru saya. Iya, beliau ini adalah guru saya, jadi ya usapu-sapu sadia roko maka engka je gurutta. Tapi insyaallah mudah-mudahan gurutta memaklumi semua nanti. Ye barai seddi pakkada, ye ku de nalettu, de nagenna pakkadangnge alena na gurutta, nanti matti pagenne'i. Yang sama-sama kami muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh ulama, alim ulama, wangngaji, engka dekku yang alhamdulillah yang paling ganteng di tempat ini. Ya, sebelah kanan saya ada pakai batik. Ya. Aja ni teppu asenna, Pak, nisseng maneng ma tauwe. Makkeda alena paling magaretta Kecamatan Lelerilau, insyaallah. Jamaah dimuliakan oleh Allah, wabil khusus kepada ibu-ibu majelis, ada Ibu Anti, ada Haji Hasna, ada Ibu Irma, ada Ibu Santi. Ya, saya ndak bisa sebutkan satu persatu namanya. Pak, ku diteppu maneng, wah, de nagenne wettue. Ya, kamaga dende ro sengngero. Pak, mateppu salah matu. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah, Bapak Ibu sekalian. Satu keberkahan, seddi pammase maraja tu nawarekki Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Kenapa ri lalenna iye wettuewe engka mopaki nalai Puang Allah Ta'ala wettu cocok-cocok tudang ri lalenna wettu. Ya. Kenapa? Nasaba mega tu silessuretta akkoro, mungkin tadi pagi atau mungkin 3 hari yang lalu, makkeda tolo jokka mammoli matti di abbanuangnge. Ya. Tapi ternyata apa yang terjadi? Messusi teppe'na. Makkeda ilammi to matinro. Ya kuttello yakkatai namui dirangi. Magai messusi teppe'na. Itulah ciri khas umatnya Rasulullah. Ya. Mungkin tadi sore ada yang mengatakan, "Tolo tu jokka mammoli." Ya. Ternyata apa yang terjadi, engka sitamunna. Atau makelu-kelu pappeneddinna, de si najadi. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian, kita hadir di tempat ini biasa makkeda kita ini adalah hamba-hamba yang dipilih oleh Allah. Napileki Puang Allah Ta'ala, nasaba dena sininna iyatu rupa tauwe ipile hadir ri wettuewe. Padahal berkah yang di naeta nataro Puang Allah Ta'ala ilalenna iye wettuewe luar biasa. Luar biasa. Denre anakta massalawa, Masya Allah. Iya. Utajeng-tajeng emma'na denre, ternyata anakna mi. Maka kebiasaanna tu ku engka anakna menre, teppa macinrolo emma'na. Ternyata anakna mo bawang. Pawitai sujja anunna ro, telekkona, kawita telekko persatuanna, maka kebiasaanna tu ku engka mappakkoro. Biasa tu teppa menre to. Ya. Tapi anakna mi napenre, ka generasi. Ya, regenerasi lah. Ya. Ya, alhamdulillah. Banyak keberkahan yang bisa kita dapatkan malam hari ini. Salah satunya nasengnge Nabitta. Kede Nabitta, nigi-nigi pole atanna Puang Allah Ta'ala ummakku, nangkami tudang cinampe marengkalinga, napakessingngi doccilinna. Ya. Dia diam sejenak. Ya, de namega bicaranna, de nasibici-bici, de nabicara. Runtu ya matu. Jadi ibu-ibu de, aja tu mabbicara, wedding moki sibici, tapi aja tu bersuara. Ya, Anyamuk-nyamuk ni bawang. Apa yang dijanjikan oleh Rasulullah, nigi-nigi pole atanna ro Puang Allah Ta'ala nangka pitu daccinampe. Mangkalinga aya'na Puang Allah Ta'ala dirampe, nangkalinga haddese'na Nabitta dirampe-rampe. Aga naseng Nabitta, jancinna Puang Allah Ta'ala riarengngi appalang sempajang sunna 1000 rakanna. Coba kira-kira. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Saya mau tanya. Engka naga pura massempajang sunna 1000 rakanna ku? Ada? Ada? Ibu Camat. Ibu Camat, mana Ibu Camat? Alhamdulillah. Ibu Camat Lilirilau, mohon maaf saya tadi lupa. Ada juga Ibu Lurah, ya. Saya juga orang Soppeng, Puang. Ya, to Soppeng maka. Ya, to Lompul ka. Tapi di Ganra tinggal. Sekarang di Ganra, di Bakke. Jadi, ya. Jadi, 1000 rakaat, coba gare gurutta, tabe gurutta, pura niga Puang, gurutta 1000 rakaatna siesso siwenni. Wih, makkeda gurutta, loni kepo ka anakku. Coba. Alena Pak Ustaz, Bapak Suwardi, kakanda saya, kuwitai, alena wita bamullero. Tapi kuwitai nunna cawa-cawana saya detonna iya. Pada-pada maki, naseng iya makkoto. Ustaz, jangankan 1000 rakaat, 100 rakaat diwerci. Jangankan 100 rakaat, Ustaz, 20 rakang akku ramalangi, ko to mattarawe, yassalang, isappai iyaro masijie, aro rakanna namalessi manna. Iya ko to massoso callengnge memang kiha. Tapi iya toro isappa. Iya. Iyaro isappa. Bahkan iyaro naseng malewe Ustaz, iyami mawewe naseng, pami rakang. Iya, tapi iya ti si marepe-repe ya, doang rakami Ustaz. Tapi insya Allah Bapak Ibu sekalian, iye lalenna iye wettuewe, wettutta yengkerengngi Puang Allah Ta'ala iye wettuewe, yalengngi Nabitta, aga iruntu 1000 sempajang sunna. Alhamdulillah. Apalagi denre purani bage-bagengeng. Ya. Alhamdulillah. Maloppo togi beccu teh di macca to panitia pada-pada mana loppona. Di sama besarnya. Pak, itu biasa masalah ku engka maloppo ke biccu. Biasa wakkadang, jangan lihat besarnya, jangan lihat kecilnya, jangan lihat banyaknya, sedikitnya, tapi itai barakka'na. Barakka'na. Naseng anu je Ustaz poli laleng. Iya ku naseng maloppo maneng naseng tawede sampitta kanan kiri depan tapi idi beccu. Sabanna seddi tari-tariranni seddi atitta Ustaz. Issessero makkeda, namu beccu ku mabbarakka moi. Ibu. Oh, Ibu. Detto ga matu ke magelli-gelli. Beccu tawana de moa. Ya ku to Soppeng tu sa tau orang Soppeng nasaba iya to Soppeng maka. Iya tu to Soppengnge maraja kininnawa. Dena mega ellau. Pakku siruntu itu to Bone, to Wajoe na to Soppengnge. Makkedai ceddi bale loppo. Makkeda to Bone ya ulunna. Tappa dalam memang. Makkeda to Wajoe na sia tengngana. To Soppeng kasi maraja ininnawa naseng iya. Ikko nana. Ikko nana iya. Artinya apa? Ketika orang Bone memilih kepala, itu artinya memang iya to Bone tu lo metto mantaji pemimpin. Iya. Iya tosi to Wajoe tinala tengah. Nah, itu to Wajoe tu lo metto tu mantaji to sogi. Jaji nengka pabbalu ti maggandeng, aja na makkeda to aga ero, to Wajo tu. Liwa napojinna jokka Soppeng magai, apalagi ku Boco, liwa napojinna jokka Soppeng magai, pattinro matu Soppeng. Kuku cara na pura manre, matinro ni. Gaga. Jadi itu. Pernah dulu kami pergi ke Jawa itu, pura acara kongres, majjallo to Bone, Bone kuah. Bone kuah, de' ada tanda mani tu balu-baluna te Jawa kuro. Iya tosi to Sengkangnge to Wajoe naseng to jokka bala kute molle, Pak. Ku Surabaya naseng masempo-sempo gare kuro war. Nangka wedding yelli nampi palesu. Aro. Apa to Soppeng naseng. Engka balaga warung kute malupuki. Jadi itu Soppeng palupu-lupureng memang. Makana biasa ka makkeda, ya lottamano tanana Soppeng dena mualupu. De' malupu, Pak, nampi tette 7 manreni. Menuni kopi. Nampi tette 9 manresi. Tette 11 massu sanggarasi ba kopi. Tette 2 matu manresi. Pura assara, massusi kopi, ting, segala macam, wennisi manresi. Gaga. Pantas napoji to Wajoe mabbalu boco nasaba tianre mettomi ha. Jadi magattiki cakkaruddu. Dena paja ku Wajo itu. Pura monro Wajo, Pak, ku tosi karo massikola. Ye kuelei rotimi sibateng. Lettu matu tette 11 ero. Iyapa to manre esso, ku pura loro. Pura loro. Anre ngarawe toni ero. Jadi wenni pasiki matu nappa manre. Jadi ekkedoki ba manre apa ku to Soppeng e, gaga. Pokokna de musellu matamu de. Jadi makkedaka iya kuttama ko ku Soppeng tana Soppeng dena mualupu. Magai. Luar biasa pelayananna. Biasana ladde tu to Soppengnge lebbi napatuju iyaro tamunna daripada alena. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, jangan lihat besar kecilnya, banyak atau tidaknya, tapi berkahnya. Agi-agi yanre, agi-agi yenu nabbarakka tomatoakki. Kalau dia masuk di dalam tubuh kita, nanre lakketta, nanre beneta, nanre eppota, nanre anatta, maka berkah itu menjadi obat buat kita. Jadi itu barakkae mancaji obat, deba nappa messo. Itu juga akan menjadi obat buat kita. Makanya iya ilellungnge barakka'na. Pakku egana ilellung, maga tanna ini namarra tellu-tellu ra ko atu. Nampa massokkoki 5 litere nampa tama kamarae. Aja memang musole kamarae ku de mujamba-jamba ku tu. Tapi bukan itu, bukan banyaknya. Tapi namu seddi mattellona iruntu matu, ya ku ya toro mabbarakka, insya Allah akan menjadi obat bagi tubuh kita, Bapak Ibu sekalian. Nah, inilah yang kita mau peringati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ya. Iyero idi to mateppe'e. Orang beriman itu pintar, macca. Nasaba mappahangi. Iyero to mateppe'e napahangi makkeda iyero idi linoe cennya kampotta. Enatu nakkeda innalillah wa inna ilaihi raji'un. Apolengetta idi pole-poleki Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya anu de naweddikki makkeda to asli agaki idi, nasaba to asli Soppeng ka, tanya. So, ahli apa nama asli agi, asli Sidrap, bukan. Canya onrong aslitta iya ki lino. Dunia ini hanya tempat tinggal kita untuk sementara. Kelak akan berjalan. Kelak akan meninggalkan tempat ini. Oleh karena itu orang beriman ketika berdoa, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Puang kasi. Taremaniki kasi asalamakeng lino. Wa fil akhirati hasanah. Ku akhirat matu Puang kasi, alettoki kebahagiaan, alettoki kesenangan, keselamatan, ya Allah. Wa qina azabannar, pabailaiki pole ri paccallanna narakamu, Puang. Ini yang selalu kita minta. Kenapa mappaki makkeda iye lino melo risalai? Oleh karena itu, tomatoaki narekko loki salama, dua mitu onro yonro untuk makkadue, untuk makkatenning ri asalamakengnge. Aga iyero? Yang pertama, Rahmat Allah, pammasena mitu Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, syafaatna Nabitta. Kede Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikat, malaikatku, agaro atakku ro to abbanuang." Abbanuang tega? Kuro seddena perbatasangnge. Magai, mega dosana tu. Renrengngi tama narakaku. Manengkai suro massempajang liwe' kuttu. Manengkai suro suju, de naleppa suju linrona. Renrengngi tama narakaku, renrengngi. Ketika dia diseret oleh malaikat, tiba-tiba datang Rasulullah, "Wahai ya Allah, wahai ya malaikat, tunggu dulu, tunggu dulu. Niga iya tu nasanigangare umma iya? Pitakka yolo, siapa tahu ummakku." "Tennia ummakmu ye, Pak, to madosa ladde iye." Nasedde, "Pitangnga yolo." Maka ketika dihadapkan kepada Rasulullah, maka Rasulullah mengatakan, "Wahai ya Allah, wahai malaikat, itu umatku." Manengka misseng? Agaro naseng ku bate-bate timunna kalilana, engka bate-bate salawa, madosa tomi, ha? Ada cahaya salawat yang keluar dari bibirnya. Oleh karena itu, ya Allah, idi malekka barakka syafaat, idi malekka iyaro sertifikat syafaat pada hari ini, eloka malengngi bantuan syafaat kuro ummakku ro. Jadi, yaitu syafaat yang sebenarnya, Puang, bantuan untuk orang-orang ummakna Nabitta yang jelas-jelas tolise neraka. Tapi ko tolise suruga tidak butuh syafaat. Tolise neraka ini. Tapi mega salawaki, Pak, de tu natanraki Nabitta tu. Baka makkeda anre gurutta pattasawu'e kuloko. Iyaro natanre Nabitta, depa naga nisseng maka ummakku ero, depa nadeppe Nabitta. Narupani. Aga pappagguruanna anre gurutta, khususna iyaro urane ko esso Jumai. Engka tu wettu malebbi, tega iyaro kuttudangi pakkatobba. Antara pura makkatobba, engka tu biasa tudang taccina empa hanya beberapa detik. Hanya mungkin ya 5-6 detik. Akkuniro baca iyaro, akkatenningi nasarota tangan kanan kita memegang dada kita begini. Aga dibaca? Ahmad Nurullah, Muhammad Habiballah. Ibaca wekka tellu. Ahmad Nurullah, Muhammad Habiballah. Yekku engkaki istiqamah baca iye, maka Nabi akan menandai kita nanti di akhirat kelak. Depa mabela mopi nisseng makkeda, "Weh, ummakku rahu." Kenapa? Seluruh tubuh kita itu bercahaya, cahaya salawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanya jangan lewatkan itu. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, banyak-banyaklah berselawat kepada Rasulullah. Denre. Mega tu salawat, engka malampe-lampe, loki malampe-lampe, biasa nabaca iyaro ibu majalise. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Habibillah, tawassalna wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, ya Allah. Agaro. Man shalla alayya wahidah. Nigi-nigi massalawa ko iya ekka siseng naseng Nabitta, sallallahu alaihi biha asyara. Puang Allah Ta'ala massalawa ko idi wekka 10. Salawa'na Puang Allah Ta'ala ri atewe pammase. Nah, iyano rilallo supaya salama'ki. Ustaz, malampe. Cocok denre ko malampe mappakkoe, makessing ladde tipake salawakengngi lakketta iyatu matekko-tekkoe, cappu tekkona tu. Yakku poleni galungnge, pole kantoro'e, pura cemme-cemme, pura manre-anre, tikkenni ulunna bapakna, jokkani bapakna ko he. Tapalewu-lewu ku foppatta, dicampa-campa ulunna, panye-panye, napaki massalawa. Salatullah, salamullah. Tappa tedde tacedde-cedde iyaro tekkona, tappa matinro tu. 15 matinro menne, 15 menne matinro. Kupaseddingngi matu, paja matekko, tappa mile matanna makkeda, "Mama, ma." Massidekka siki. Aro. Magai? Tappa tedde maneng tekkona, tedde sarana pole ku kantoroe, magai nasaba isalawakeng. Ustaz, malampe. Malampe. Ustaz, magi pale iyaro kungka lake mappakere-kereng? Oi, Bu. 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 Engkaga lake mappakere-kereng? Tapi de'to gawi takkue. De' gaga. Yekku tosi kungka lake mappakere-kere mappakkuro, ku pura manre. Pasi lolo pasedding, tette 10 pasedding, tette 10 pasedding, taro mato cemme yolo. Nappa ya, ipanre-panre, nappa palewu di ko pata. Iya. Nappa bacangi. La ilaha illallah. La ilaha. Maneng kalakkai. Hai. Tette 12 tangasso pasedding. Degaga. Lari maneng dalle'na ta. Ustaz, terlalu panjang. Adakah yang paling pendek? Engka. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Makkedai seddi anak guru, "Eh, guru, tega kuro cocok, tega kuro salah? Allahumma salli ala Muhammad, iyarega Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad?" Na, wahai muridku, wahai santriku, kusalana makkutanang, iyatu salade, iyanaritu pakkutanamu. Pertanyaanmu yang salah. Manengka guru, Allahumma salli ala Muhammad, benar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, betul. Bedanya, Allahumma salli ala Muhammad, berarti itu ataiwe makkacue ku Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berarti itu ataiwe mappakalebbi ku Nabitta. Ceddi makkacue, ceddi mappakalebbi. Kalau begitu, nak, jokko ko malekka owai, loka sedding menung. Contoh mi ro. Jokkani ro. Weh. Jokkani ro santire mala wai. Etta pakoro ti mattulili, padahal engka bawa renungnge koro. Etta pakoro, tamani guru. Makkeda gurunna, "Mamu etta ladde'na, na uwaimi usurongekko." Aga napau santrina, "Wahai guruku, sappaka kasi penne beccu. Sappaka piring kecil. Manengka piring kecil, manengka penne beccu usappa na de usuroko. Aga pale, uwaimi usurongekko, manengka penne beccu." Makkeda muridna, "Wahai guruku, loka kasi pakalebbiki." Aro. Aro wai, na wedding matoro tadang-tadang yase'na anu, de magi sipale yalengngi apa koro. Magi yalengngi ro pabbica-bica. Na wedding mato isanre bawani kui. Paling na bane-bane wedding mato, ndak ada masalah. Tapi magi nakka rigattung-gattung, mappakalebbi. Itulah Sayyidina Muhammad. Makkeda gurunna, "Wahai anakku, pertahankan itu. Ye makkokkoe nae megammi to macca. Ye makkokkoe murikku megami to matanre paddissengenna. Megami to matanre pangka'na, matanre gelarna profesor, doktor, tapi magai de nisseng mappakkiada ri padanna rupa tau. Lalo ki yolona tomatoanna, dega nappai tabe. Lalo ki yolona gurunna, de. Najami temmitai, ku icukke nasa gurunna, nasa gurukku biasa. Magai, nasaba poleni massikola ku luar negeri. Gurunna guru TK, gurunna guru SD, de nalo jellingi, matanre nasu pang. Padahal kalau kita mau simak Rasulullah, rahmatan lil alamin, buat apa Rasulullah diutus? Untuk menyempurnakan akhlak supaya maccaki mappakkiade. Rasulullah tidak diutus untuk menyempurnakan ilmu pengetahuan. De. Tapi aganna pale rupa tauwe supaya maccaki mappakkiade. Iya. Makkeda tomatoatta kuwita sikolana tanrena, kekurang ajara'na. Tei. Karo kasi agaro naseng nana, de toga tumo, de tumo, na de natamma SD tapi, oh, enakna tauwe kassippa. Artinya apa? Memang akhlak itu, memang iyaro ade matanre onronna daripada paddissengengnge. Tapi kusi onrongngi iyaro duae. Kone tu matanre paddissengenna macca mappakkiade, makkeda tauwe de. Dena matanre ba sikolana tauwe. Makessing metto appakkadena. Temmatanre bami sikolana. Macca mappakkiade. Kenapa? Coba kita lihat sejarah-sejarah yang ada. Azazil, ada yang kenal Azazil? Ada yang punya tetangga? Siapa itu Azazil, Bapak Ibu sekalian? Yero Azazil, yenaro mate sangge iblis. Apa artinya Azazil? Makhluk yang mulia, makhluk yang istimewa. Artinya Azazil. Jadi, marebbe ladde tu Azazil ku Puang Allah Ta'ala. Satu-satunya makhluk yalengngi wettu, yalengngi kesempatan untuk hidup bersama dengan malaikat. Azazil bawang. Padahal penciptaannya beda. Bahkan menurut riwayat, iyaro Azazil pangonranna suruga. Alena makkatenni goncinna, alena to koro pangurusu. Coba. Kenapa? Azazil adalah ahli ibadah. Azazil adalah ahli ilmu, cerdas. Azazil adalah soleh, luar biasa. Sampai malaikat makkeda, "Hah, mateppe ka natarsa. Mateppe." Tapi apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Ketika Allah mengatakan, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Napancajini seddi makhluk yasengnge Adam, lato'ta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sjudu li Adama." Wahai malaikat, wahai Azazil. Jadi ero Azazil siba metto malaikat. Wahai Azazil, wahai malaikat, sujuko, sujuko, sjudu li Adama. Woi, suju maneng malaikat e. Fasajadu, suju maneng. Illa, makkeda kuro ya Iblis, illa Azazil. Pada akhirnya nanti menjadi iblis, illa Iblis. De nalo. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, he, Azazil, Azazil. Suju maneng anggotamu, he. Magi ko?" Nase de walo. Manengka juniorku. Manengka, ih, lo baco-baco. Masa lo ka suju, he. Saya lebih besar, saya lebih kaya daripada dia, saya lebih soleh daripada dia, juniorku. Manengka saya lebih mulia. Pakkerungekku iya, darah biru, alena, awe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Azazil, Azazil, pakessing parengngerammu. Jangan lihat Adamnya, aja mita Adam, aja mitai. Itaka niga suroko, iya puammu." Aga na Puang Azazil, namu, aro, namu, magai, nasaba teddenni appakkiade'na Azazil. Allah yang memerintahkan dia, dena nangkalina sennamu, nasatongeng, nasennamu, de. De'niga pakkeade'na. Narekko engka na to de'ga pakkeade'na, pada akhirnya yang muncul di dalam hatinya ada kesombongan. Coba. Yakko de'ga pakkeade'na tauwe, pasti engka tu kesombongan di dalam dirinya. Natenda tauwe jokka pura massempajang, messu natenda-tenda bawammi tauwe de, de'ga nurusu. Kalau orang yang beradab, yakko natendangi ajena tauwe, de tenna engka tudang melo addampeng, Puang, addampeng Puang, kasi dewa tungkai. Itu orang yang punya adab. Pakkatongeng tu to buah, natendaki je na de toga giling-giling namitaki. Artinya, deniga pappakkiade'na, berarti orang itu sudah ada kesombongan di dalam dirinya. Pada akhirnya aga naseng Puang Allah Ta'ala, kalau begitu Azazil, mulai hari ini saya ganti namamu menjadi iblis. Coba gare. Siapa yang tidak kenal dengan Azazil? Di langit Azazil sangat terkenal. Tapi ceddi bawang, deni semappakkiade. Pada akhirnya dilaknat oleh Allah. Saya kira kalau ibu-ibu orang Soppeng, Bapak Ibu sekalian, yeku appakkiadeke ku to Soppengnge, insyaallah dena to bata. Sangat-sangat menghormati, menghargai namanya tetangga, menghargai namanya tamu. Bahkan ku engka tamunna, kalamanna, alena de nanre bale, ku manremi bale tamunna itu. Karena tu cerita, keceddi cerita iyaro. Kekasi sahaba'na lakkainna pole, malaleng-laleng tappa naruntu, "Eh, sahabat, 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 leppaki." Maccarita-maccarita, pura ye buretteng, la nala issa. De nala maccarita, gangkana malala wenni makkeda, "Ya, bennini, abbennini." Nampi tette arua, makkodeni lakkainna. Bettuanna aja kasi musuro mabbenni. Mage, degaga wedding yanre, pura tu menu te tapi degaga wedding kasi. Degaga. Nanti nakoni lakkainna poli lal. Ya tona lakkai naja. Naja tammita ni sabaku. Takut napasiruntu. Apa yang terjadi mabbenni? Terpaksa engka kasi balena anakku ro siddi. Doni minggu tina kellakeng ero anakna piallengeng, Pak, nampa to kenna dui. Engka namanya bale barona. Weh, loppo, Pak. Lebba. Terpaksa ni ero nasaba orang to Soppengngi, ipatuju bakasi anu, ipasala anak pada doni minggu tinello ero, nampa piallengeng. Itu dungeng. Nalainni nanre wenni koro. Mammula mettoni maddengngi anakna. Baleku taro nanre. Baleku mana seddena. De nulle pappura nak loppona ro balemu. Tamang timakku do kesina nak. De to na, nasupana makkeda de mana cappu. Seddi to, anu senna, tamu. Wah, napassi patto gatto rita. Makkeda, "Wei, lunra apa?" Makkeda, "Punna bola malunra memeng tu pabbaronang." Bettuanna makkeda, "De na malunra baronangnge." Kalamanna kasi ro lakkainna de napalelemi, jari nakko tena jappu ero, pa napatuju unna bola, ada anu, tamunna. Tilengnge najeppu nasedde to poji manre bale, de mo anu lari, ya, bale bettuanna ada anre ni supaya du paccappui. Sisenna sappu suwali, makkeda nanamma, "Cappu ni taro suwali naseddena, de nulle bali ero, liwe loppo balemu na, dena nanre ero." La nabali mani mappakku he. Ma, nabali taro e. Nasedde, namu nabali de tolo paccappui. Siessanna nabano paccappu ro, nanre ketonga atau pole mappakkoro. Naseng, "Lunra apa, lunra apa?" Nampakku naseng, padahal cappu. Malessu kellana, nasedde, engka pulunna, nak. Engka ise'na ulunna ro, genna muanre. Ya tona to pole napaccappu mana sinapolu ulunna pa nanyenyo. Malessu kellana nana. Gaga ilari amani tama di laleng kamara e. Ikuccing kuro, makkeda metto massula benena. Kuro depa nenu mangolona lakkainna se, napakku mettoni. Iyoko. Iyoko bettuannai, masolanno. Tapi ceddi to lakkai makessing to, anunna detto nakkeda natama di laleng. De nakkeda natama di laleng, pa mamanu makkedai, utamai laleng nesu kamma naiye. Macca to. Mono to saliweng kalamanna alena de nallipa. Lipa penninna nalengngi tamunna, pa nasesseddimi lipa koro. Naseng iyana muala saba, pa meto alena tama di laleng, jadi iyana wa, napatuju saba. Sisanna tangnga benni tette 2 lo ladde teme saba'na. Najallokami, de' to nalo tama de', najallokami makkeda, "Agaro kalampu di laleng, aro ma anu-anu ma bido-bido, kukira jokka teme anu koro." Tapi benena di laleng de' metto nakenna tinro sonni, tina tajang metto nasamu tama de' tanu panra sabu. Ah, sisanna tama cocok nakkalinga mappake, massu memani benena koro anu massu kamarana sadio ko. Sisanna massu nasa. Itu de' ro nana bombo-bombo ulunna massu jokka teme. Nakkinro la monrinna. Depa namakessing tudanna teme tappa naganrusu memenni ulunna pagganda to. Dega nalacca memeng. Mali iyaro wenuna, detto naganrusu kuro matteru. Makkeda mani ero, de mani natalinga makkeda cennya lakkenna, giling mani ero anunna ero sabana makkeda lona medde baja. La cennya lakkenna. Nah, tete gare. Apa yang bisa kita petik di sini bahwa memang tamu adalah raja, tapi setoleta. Setoleta. Yang kedua, apa yang perlu kita ini bahwa engka tu yaseng lifa, lifa'na lakketta, de nawedding tiappinreng ku tauwe. Sala ganda to amiha. Maka di apa? Agar. Jadi itu to Soppengnge mabessa, dan itu adalah sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak membedakan apakah dia Islam atau non Islam. Itu Nabitta tu. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kedua, Bapak Ibu sekalian, yaitu Nabitta contoh. Bukan hanya contoh kepada satu orang, dua orang, atau untuk muslimin atau muslimat, bukan. Tapi rahmatan lil alamin. Kenapa? Kedo-kedona Nabitta. Jokka-jokkana Nabitta, ile-ilena matatta. Contoh mana? Kan ini beda kalau kita. Ye ku mega tau manu matokki, tapi ku degaga tau, wai kono matokki aga. Berarti tidak bisa jadi contoh. Nabi semua perbuatannya dicontoh. Wettunna bawang anak lolo, ye ku ipasusu koro kanang. Alena punna yaro. Saudara sesusuan sebelah kiri, ye ku magatti cappu yaro susu sebelah kanang, melo ipalette ku susu sebelah kiri, de melo menung. Magai mappahangi makkeda iyaro susu suwali cennya hakku, hakna pada roneku. Apa idi makku kene, gana mucennya susutta lo tokki susu. Namu cennya hakta lo tokki malai. Mabbali galukki, de gaga issessa makkeda petautta. Galutta mappakkumi de napaja yesa tau. Mabbiboloki makku to. Magi, padahal Nabi mengajarkan kepada kita, jangan suka mengambil haknya orang lain. Tega beccu mopi Nabitta, bayi mopi. Nalenni pangaja. Karo. Apalagi nasihatnya Rasulullah kepada kita, aja, jangan selalu marah. Jadi macai tuttu. Sabarlah. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Deto biasa ni noko lakketta. Bah. Oh, oh, oh. Oh, Ibu. Deto biasa dibombe lakketta. Wah, anu jenda sefa. Kato-kato jete lakke mapa kere-kere di. Tilo manre manyameng na dega icce. Kato tu lakke tapi deto gawi toko. Oh, degaga. Bro. Bila. Lo manre manyameng-nyameng tapi makuttu pessu ye. Ya. Ya ko engka makkurane mappakkuro makuttu de nalo pessunye, alena mai lo parekke maneng yai. Taddampeng kai Budi, tatulunga, tapatiku jembatanna. Aga senna, anna Ibu Lurah. Macanre. Alirengngi nappa jokkaki taja yase. Maneng kalakke mappakkoro. De nawedding. Nabi mengajarkan kepada kita arti dalam keluarga. Nabi itu hidup di tiga sisi. Yaitu Nabitta pura sogi, pura sederhana, pura pernah hidup di bawah garis kemiskinan, pura masussa. Tapi selalu Nabi mengatakan, "Baiti jannati," apa? Rumahku surgaku. Baik dalam keadaan kaya, hidup sederhana, di dalam kekurangan, selalu mengatakan, "Baiti jannati," sama saja. Kenapa? Nabi tahu arti Namanya berkeluarga, napahangi benena, bene mappaku lakkenna. Ah, iyaro, iyami tu biasa na tikecco ku lakke de napahang, makkunrai de to napahang. Kuloki pahang itu makkunrai, Bapak Ibu, takkalingani, akkalingani ya. Ya kuloki makura sasata lalenna keluargata. Asal iyai pahangi de gaga. Akka matu ecco tapi cedde mi. Apa arti dalam kalau kita pahang itu perempuan? Setiap riwayat kami begini. Bismillahirrahmanirrahim. Yetu ma uranewe narekko tama suruga, aga dijanci Puang Allah Ta'ala? Apa yang sering kita dengar? Kalau kita masuk surga, apa dijanjikan? Laki-laki. Bidadari. Yero bidadari makkunrai to? Nah, artinya, iyaro urane napoji makkunrai. Pattama ko ta'ta ero, makkeda urane napoji makkunraie. Makanya jangan heran kalau biasa laki-laki rela berkorban habis-habisan demi seorang wanita. Pada meto nurusu alena salah de, asal walami makkunrai de, urusu. Kenapa? Ku meto pappojinna. Yang kedua, ketika perempuan masuk surga, aga tosi dijanci Puang Allah Ta'ala? Hah? Bidadara? Tania. Apa le? Perhiasan. Jadi perhiasan, jadi tu makkunraie. Perhiasan metto selalu mau mempercantik diri. Selalu mau perhiasan, selalu mau ini. Bakku matu ayah. Tapi kedo-kedo. Cappa'na inye. Artinya, kulo ku saya mappakkue, engka appakku ammui. Pak, memang saya cinta perhiasan. Laki-laki tidak boleh mengatakan matre. De, makku metoro makkunraie. Makanya tidak dalam agama katakan begini. Makanya makkurani de no di mageddi. Magai, makkeda itu bicaranna agama. Kalinga budi, Bapak di, duina urane, duina to makkunraie, duina makkunraie, duina mato. Oh, Ibu, cocok ni ero? Cocok mua? Saya ulangi, duina urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok ni? Cocok ni? Kota Camat, ada Ibu? Kecuali Pak Camat. Iya. Makanya seorang suami de nawedding nala bawang ko engka duina benena. Kuce mabberalla benena de nawedding ki mappasa. Kita tidak punya hak. Yekku narekki sedekah namanya. Tapi ku urane engka makeddi, de nalo mabberengngi duina, ada haknya perempuan di situ. Makkeda agamata, wedding tu yennou duina lakketta. Saya ulangi, yekku engka urane makeddi, masekke na marekke, de namarigaga yennou duina. Cocok dero? Cocok ni? Tapi, engka tapina. Yang bisa kita belanja hari itu. De naweddikki makkeda, takkala moi. De nawedding takkala moi. Ya, jadi ero essoe palengka memang ni, bale loppo maga-maga, pakan. Nampa yolli lakketta ero masekke makeddie. Bapakna, kani manre, kani kurva sarena, kani tonu-tonunna, kani nasu-nasunna, lengkap peco-pecona, kani peco-peco fauna, kani peco-peco lambacena, kani peco-peco canene-canenena, buah, di sana nabukka kai katoni kaja-kaja depa. Defa nanre maccini lodo, puah, anre fatu. Sisanna manre turu pusana wali-wali. Mappakutofa. Sanre dena lo massor. Sisanna masso, massanre se, mana. Huru. Mana. Nampanna naseng. Liwe assipa nanriku esso. Mita tu puseku mana. Makkeda benena, "Massipa memang tu bapakna, Pak, diennau." Diennau bapakna. Pak, biasa memang tu ku anu yennau, malunra-lunra massipa. Iya. Tapi makesekke pi lakketta, yakku mabessa lakketta de nawedding, Bu, de. De, kemudian laki-laki kuka gajitta, pakajojo mai makkunraie. Palalo ku jarinna, pa mabbarakka tu gajie ku pura napakarawa makkunraie. Yakku ita gare kungka urane alena tappi sajinna. Iya pa nassudie ku massu proposal e, Bapak, bapakna loka melli appakkue, mappakkue, mappakkue, siaga maneng 13 sebbu, nasakkedi 15 sebbu. Palesu matu 2 sebbu lah. Engka pa proposal. Yekko makkuro urane, natappi sajinna. De nulle makessing totongenna tu. Ti mappakku tu bawang. Engka duina tapi de nanyameng-nyamengi tu. De nanyameng-nyamengi. Ti masessa pa peneddinna magai. De nalengi beneta, benena, benena itu mabbarakka ku elengi itu makkunraie, akku di 50 sebbu lo jokka pasae mega tu nelli. Mellini bale, mellini paccukka, mellini kaju-kaju, mellini apa ke, mellini mega ladde perlengkapan apa pura de. Ya lagi di 50 sebbu, bale bana nelli lesu. Tega paccukka sede, apa ke, tega, apa itu makkunrai ka manu. Sukue, se, sukue dewe. Nu malangganaki, aga jala masih. Kada de kasi. 5 sebbu pa na tellu, kese. Cek, alena waseppa, pa mittani malanggana, na sedde kasi gau saro. Nasa iya pale, nalani tellu, tapi mala si camangi, nasa camangi dua pale wala. De naloso, rugi. De teloha lebbi. Nah, itu makkunrai itu. Oi, Bu. Oi, Bu. Tapi makkupiro lakketta, iya ku mabessa lakketta, pada alena Petta Camat, pada alena Bapak Desa kita, ku ita tappa-tappana, alhamdulillah, mabessa-bessa maneng. Iya ku natarima gajinna, natarima gajinna, yabbere maneng maga. Upagguruki, Bu, Bapak, iya ku engka beneta liwe sekke'na, makeddi, de nalo massidekka. Loni matinro emma'na, matinroni nana'e, tette 11 wenni Juma' topi emma'na. La de natama kamara lebbi menontong. Yekku engka bene makkure nisseng alena, de namarigaga, de yabbere maneng gaji. Pagguruki Bapak, jalalo tama lima gajitta. Makkure bene, magi pale, iyapa matu yarengngi, iya ku tette 12-i wenni Jumai. Makna, teppa passu tallima cella. Makna, appapi memenni. Makna, matinroni nanahe. Teppa makkeda tu, nita macella. Lima, teppa makkeda, majama to pelengnge. Magatti tu nuru televisinna natama kamarae magai. Kaiye. Makana aja tabbere manengngi, pade tu ge appapireng. Yang terakhir, yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Campuran iya. Oi, Bu. Oi, Bu. Detto gaga kue tijokka lakkenna menu kopi ko kota nasaleki. Detto. Detto gaga di. Biasa ku Bone ro. Manengka ero warkop e gano lakke-lakke kuro menu kopi na, dega jiga kopi bolana nyata. Napanno mana warkop e? Biasa utanai magai. Naseng, de wisseng Ustaz. Padarane, yang penting kuloki missengi, jokkani. Jokka tona, loka buttika magi je. Ternyata apa yang terjadi? Wettukku tama warkop e, magguru nama warkop, Pak. Penasaran tokka maja na penjelada lakke jokka kue. Jokka na tama. Depa makessing tudaku teppa kana anak dara koro. Kana anunna. Ustaz, pesan apa? Kan, gatti pa tu. Depa to tudakkan, apa Ustaz dipesan? Ih, gatti pa tu. Makku memang kue. Makku memang gare. Aku pa disakka, Kak. Kopi. Wasa di lo medde depa, magi ndi nasa. Kopi aga? Kopi susu ga atau kopi biasa, Kak? Kopi susu. Wasa di medde depa, gini sih, Kak. Magi ndi nasa. Kopi susunya itu yang tebal susunya atau yang tipis? Baik. Yena yada isseng. Pada paka ma warkop. Jaji gili ka aku sibawaku, aga yaseng tebal susunya tipis. Nasakku tebal mega susunna. Ye ku tipis ori-orina mi ka, oh. Gili na ya tebal. Jokka di ro. Depa namanu tappa kasi lesu. Tappa jadi mani makkalang atiku. Kira-kira salah satunya penyebabnya ini. Makessing pelayananna ku warkop e. Padahal modal 15.000. Ya ku bola sengi jaccalla mi yaleng manengka. Tellu pappa ni tole cappu. Oh mana tega wettu. Woi, nasa dapat mappallo wai. He, na denra fa tappa mappallo wai. Messusi matu se. Ye. Itu na gade pada bosa-bosana Menko. Awe. Ujaccalla tu he. Ya kuro 15 sebbu kessinna. Makkeda kesimpulakku, ya tu tok urane jokka menung kopi kuro dettoni wedding salah 100%. Artinya kemungkinan engka benena mappakkuro. Oh ibu, Pak Guru ki, aloka Pak Guru ki menung kopi. Cara-caranya pengelukkeng Aisyah mebbu kopi supaya iro lakketta. Namu jokka menung kopi ku warkop e. Mapeddi ulunna yakko de nalari lesu menung kopitta. Niga ero baca-bacana pangulutta Aisyah? Aga ero? Yaitu pangulutta Aisyah itu Nabitta parellu kopi tu. Yaitu pangulutta Aisyah itu nagaru kopinna yaitu. Nagaru kopinna pappada kafe itu nagaru mapake. Seperti kalau kita mengitari Ka'bah, Baitullah. Yekku fetu ni ganna fetu macceggo ni tengngana iyaro anu e. Waena ero, aga asenna ro, kacero, tappa ceccu ni senru. Agi bacangi, kalingai, padena tulangi. Cicam itu. Tettu senru. Bacai, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Yapalani? Yapalani? Ha, kamopa? Yakku purani bacangi ero, attokenni atitta, lalenna atitta, niga senna lakketta? Niga senna lakketta umpamanya? Ha? Umpamanya Deng Agus lakketta. Teppakarki, "E Deng Agus, pura dena gaga kopi susu malunra massifa makessing malunra muenung sangadinna ebbu susukku." Puh. Lolong meccu tu. Fatini, bapakna Deng Agus, kopitta. Tapi titangnga-tangnga pole mabelai atau jelling-jellingngi, yekku engka nasesa cedde matu, apperi-periki menu cappa'na. Kutumoro pabburana. Iyami kurane macca, ai. Nenu lolo karoko. Sabbaraki. De nakkanre baca-baca. Iya. Makanya itu Aisyah ko najja Nabitta lo paccappu kopinna, makkaduele Aisyah, "Ya Rasulullah, aja kasi paccappui." Nissaro Nabitta makkeda, "Lo jana baca-baca ka." Tapi Nabi kan suka bercanda. Tappa, "Ya Rasulullah," Nabi nasesata cedde. Ne dunia Aisyah, Aisyah ku manu Nabitta nesu. Mai, kuro pabburana. Di, yekku engka lakketta tilo kuro jokka cabbeng he. Menu kopi maneng kaila. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kundar kapa betta laddeni. Intinya adalah bahwa apa yang kita lakukan pada malam hari ini mudah-mudahan berbuah berkah, berbuah syafaat untuk kita semua. Oleh karena itu, jadilah manusia-manusia yang senantiasa berikrar kepada Rasulullah. Moga-moga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah mungkin yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Namun seperti yang disampaikan oleh protokol tadi, MC tadi, bahwa insya Allah sekalian untuk membacakan atau memimpin doa pada kesempatan ini. Marilah kita sejenak menundukkan kepala kita, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam hari ini engka pammase nawerekki Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma yassir wa la tuyassir, anta muyassir, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ghfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbana sigara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sekian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya Hermanto Arase mengucapkan beribu-ribu maaf kalau ada khilaf salah pada kesempatan ini. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.